Acapulco no empezó como un destino, empezó como una promesa frente al Pacífico. El mar brillaba distinto en los años 60. El sonido constante de las olas marcaba el ritmo. La brisa salada se pegaba a la piel. El sol calentaba la arena fina, casi dorada. En Europa se hablaba de Cannes, en el Caribe de La Habana, pero en México el nombre era Acapulco. El Hotel Las Brisas ya era un símbolo. Bungalows blancos colgados sobre el acantilado, piscinas privadas con agua tibia, toallas gruesas, copas frías al atardecer. La carretera panorámica olía a asfalto nuevo. Los autos descendían lentamente hacia la bahía. Cada curva prometía algo exclusivo. Miguel Alemán Valdés apostó todo a la ciudad. El Estado empujó el sueño. El lujo debía tener acento mexicano. La quebrada rugía cada tarde. El público contenía la respiración, el cuerpo cayendo al vacío, el golpe seco contra el agua. Acapulco no era discreto, era exceso bajo el sol. Era música saliendo de los hoteles. Era risas rebotando en las terrazas. Aquí nació una contradicción silenciosa, un paraíso creado con precisión, pero sostenido por expectativas frágiles. Hoy el mar sigue allí, el sonido también, pero el mito ya no protege. Algo poderoso estaba por llegar, algo que cambiaría la dirección de todas las miradas. Acapulco dejó de ser secreto. Las cámaras comenzaron a mirar hacia el sur, y el mundo las siguió. Elizabeth Taylor llegó primero. Richard Burton la siguió después. El romance se volvió leyenda. El Hotel Las Brisas cambió para siempre. Piscinas infinitas frente al mar, el agua tibia rozando la piel al amanecer, el olor a cloro mezclado con sal. Frank Sinatra pedía silencio al anochecer. Su voz grave flotaba entre palmeras. Copas de cristal chocaban suavemente. El hielo crujía dentro del whisky. Johnny Weissmuller nadaba sin prisa. El antiguo Tarzán en el Pacífico. El agua azul reflejaba cuerpos dorados, risas largas, sombras alargadas al atardecer. Las fiestas no tenían horario. Música en vivo, trajes de lino, vestidos ligeros pegados al cuerpo. En el Club 21 se hablaba en susurros. En el Villavera se cerraban tratos. La noche olía a perfume caro y tabaco. Hollywood no solo visitó Acapulco, lo convirtió en escenario permanente. Cada estrella validaba el sueño. Hoy las piscinas siguen allí. El agua aún refleja el cielo, pero ya no llegan aviones privados llenos de nombres dorados. Si este recuerdo te toca algo por dentro, suscríbete ahora. Estas historias desaparecen cuando nadie las escucha. Y mientras las luces brillaban sin medida, una sombra política comenzaba a crecer lejos del Pacífico. Cuando el sol caía, Acapulco despertaba. La noche empezaba donde el día se rendía, y nadie pensaba en dormir. Las luces se encendían una a una. Neones reflejados sobre el asfalto húmedo. El aire olía a sal, ron y perfume intenso. El mambo sonaba primero. Ritmo rápido, caderas en movimiento constante, tacones golpeando el suelo caliente. Luego llegaba el bolero, lento, pegado al pecho, la voz grave llenando el silencio entre mesas. En el nightclub, armandos se mezclaban idiomas. En el Sans Souci, el jazz tomaba el control. Saxofones suaves, copas sudadas entre los dedos. Las orquestas tocaban en vivo, nada grabado, nada repetido. Cada noche era única. Los camareros no miraban el reloj. Las botellas nunca se vaciaban del todo. El hielo sonaba al caer. El humo flotaba espeso bajo las lámparas. Bailar era obligatorio. Mirar también. Acapulco se mostraba sin pudor. Afuera, el mar seguía oscuro. Adentro, todo brillaba. Lujo y exceso compartiendo pista. Hoy la música se apaga temprano. Antes, el amanecer cerraba los clubes. El cansancio llegaba con la luz. Pero mientras la fiesta parecía eterna, otra vida seguía su curso lejos de las pistas. Una ciudad real, detrás del telón, comenzaba a hacerse visible. Mientras los hoteles brillaban, la ciudad despertaba temprano. Mucho antes del primer cóctel,
El olor a pan caliente salía de las panaderías. Café fuerte hirviendo en ollas esmaltadas. Radios encendidas con boleros suaves. Los trabajadores caminaban cuesta arriba. Camisas claras, zapatos gastados, orgullo recto en la espalda. El Hotel Papagayo daba empleo estable. El Princess comenzaba a levantar su nombre. Cargar maletas era un honor. Servir mesas también. Las cocinas no dormían nunca. Sartenes golpeando el metal. Aceite chisporroteando. El calor pegado al cuerpo. Las madres barrían las aceras al amanecer. Los niños corrían descalzos hacia la escuela. El mar era fondo permanente, nunca postal. Muchos jamás entraron a las brisas, pero conocían cada turno, cada propina, cada temporada buena. El turismo daba trabajo, pero también imponía silencio. Sonreír era parte del uniforme. La quebrada no era espectáculo para ellos. Era punto de referencia, lugar de paso, orgullo heredado. Por la noche la música llegaba lejana, ecos de trompetas y risas ajenas. Desde casas sencillas con ventanas abiertas, hoy se habla de lujo perdido. Pocos recuerdan a quienes lo sostuvieron, sin flashes, sin aplausos. Y mientras Acapulco vendía felicidad al mundo, una tensión invisible comenzaba a crecer. Algo que el brillo no podía ocultar por mucho tiempo. Viajar a Acapulco era llegar lejos, no en kilómetros, en estatus. Las agencias mostraban folletos brillantes, palmeras imposibles, agua turquesa, sonrisas eternas. Los recién casados elegían Acapulco, maletas nuevas, trajes claros, perfume fresco antes del viaje. Las lunas de miel empezaban en el Hotel Aristos o en el Casablanca frente a la bahía, sábanas blancas, ventiladores girando lento. Los turistas caminaban por la costera Miguel Alemán, cámaras colgadas al cuello, sandalias raspando el pavimento caliente, el olor a coco y protector solar. Comprar postales era obligatorio, la quebrada al atardecer, el muelle iluminado, el mar calmo siempre azul. Escribirlas llevaba tiempo, letra cuidada, frases breves. Estamos en Acapulco. Enviar una postal era anunciar éxito. Llegué. Pude. Estoy aquí. Las familias hablaban del viaje por años. Las fotos se guardaban con cuidado. El álbum se abría solo en ocasiones especiales. Acapulco representaba descanso merecido, ascenso social, una meta cumplida. Hoy viajamos más rápido, más lejos, más seguido. Pero ningún destino vuelve a impresionar igual. Porque ese sueño colectivo dependía de algo frágil, de una ilusión compartida. Y las ilusiones cambian cuando el mundo cambia de rumbo. Todo parecía estable, hasta que una isla cambió el tablero. En 1959, La Habana dejó de ser refugio. Los casinos cerraron, las fiestas terminaron de golpe. Las noticias llegaban por la radio. Voces tensas, palabras nuevas, revolución, expropiación. El miedo no cruzó el mar en barcos, llegó en titulares, en rumores repetidos en voz baja. Productores comenzaron a desconfiar. Agentes aconsejaban prudencia, mejor no apostar tan al sur. Acapulco no cambió de un día al otro, pero algo se enfrió. El ambiente ya no era inocente. Los hoteles seguían llenos, las piscinas seguían brillando, pero las conversaciones cambiaron de tono. En las terrazas ya no se hablaba solo de cine, ahora se hablaba de política, de fronteras, de riesgos. Algunos nombres dejaron de aparecer, reservas canceladas, viajes pospuestos sin explicación clara. Hollywood empezó a mirar diferente, no con desprecio, con cautela. El lujo necesita seguridad, y la seguridad, certezas. En esos años, nada parecía garantizado. Hoy los miedos son otros, más abstractos, más invisibles, pero aquel fue distinto, silencioso, ideológico, contagioso. Y mientras Acapulco seguía brillando hacia afuera, por dentro comenzaba un retiro lento, uno que no hacía ruido, pero que dejaba marcas profundas. No hubo despedidas, solo ausencias, nombres que dejaron de aparecer. Las suites amanecían vacías, cortinas pesadas sin abrir,
El olor a humedad reemplazó al perfume caro. En las brisas, algunas terrazas quedaron en silencio. Piscinas limpias, sin risas, agua inmóvil bajo el sol. El Hotel Aristos envejecía sin ruido. Alfombras gastadas. Lámparas apagadas antes de medianoche. Los camareros conocían la señal. Menos propinas, turnos más cortos, temporadas flojas. Las fiestas privadas se cancelaban. La música terminaba temprano. El jazz ya no llenaba los salones. En la costera Miguel Alemán, los carteles seguían brillando, pero atraían menos miradas. Hollywood había encontrado otros refugios, más lejos, más seguros, más previsibles. El glamour no desaparece de golpe, se desgasta, como una postal olvidada en un cajón. Las estrellas ya no bajaban de los aviones. Los fotógrafos dejaron de esperar. Los flashes se apagaron. Para la ciudad, el cambio fue lento, pero constante, como una marea que retrocede. Hoy se habla de decadencia. En ese momento, solo era silencio. Y mientras Acapulco intentaba sostener su imagen, el mundo empezaba a mirarla con otros ojos. No como destino, como advertencia. El cambio no fue inmediato, pero fue imparable. Los vuelos seguían llegando. Ya no traían estrellas, traían multitudes. El turismo cambió de rostro. Más rápido, más barato, menos exclusivo. Los hoteles ajustaron precios. Las piscinas siguieron abiertas. El brillo se volvió rutina. La costera se llenó de autobuses, grupos grandes, horarios apretados, pulseras de plástico en las muñecas. El sonido también cambió. Menos orquestas, más altavoces, música repetida todo el día. El olor a perfume caro desapareció. Ahora dominaba el bronceador, la comida rápida, el humo de los escapes. Hollywood ya no miraba hacia aquí. Las embajadas tampoco. La atención internacional se retiró sin anuncio. Cuando el poder se va, la protección se va con él. La ciudad quedó sola con su fama, grande, pesada, difícil de sostener. El paraíso sin guardianes se desgasta rápido. Las reglas cambian, las prioridades también. Los viejos empleados lo notaron primero. Menos control, más improvisación, menos futuro claro. Hoy se habla de seguridad. Antes se hablaba de glamour. Ese contraste duele más que cualquier estadística. Acapulco ya no era ejemplo, era advertencia silenciosa. Y mientras el mundo avanzaba hacia nuevos destinos, la ciudad comenzaba a vivir de recuerdos. Recuerdos que pronto pesarían más que el sol. Acapulco ya no se planea, se recuerda. Las fotos amarillean en los cajones, bordes doblados, papel grueso al tacto. El brillo antiguo todavía resiste. En las imágenes el mar siempre es perfecto, el cielo sin manchas, las sonrisas largas, el sol detenido para siempre. Las historias se repiten en sobremesas lentas. Yo estuve allí. Así era antes. La voz baja un poco al final. Alguien menciona las brisas, otro recuerda la quebrada, un nombre trae otro, como piezas que encajan solas. El sonido del pasado es suave, olas lejanas, música que ya no suena en la radio, risas que no volvieron a reunirse. Las postales siguen guardadas, nunca se tiraron, porque probaron algo importante, que ese viaje fue real. Acapulco dejó de ser destino, se volvió referencia, punto de comparación inevitable. Antes era distinto. No es queja, es duelo. Hoy el mundo corre más rápido, los lugares se consumen sin apego, las fotos se pierden en pantallas. Aquella ciudad vivía en la memoria, no en la nube, en relatos pasados de mano en mano. Recordar Acapulco duele suave, como una canción conocida, como un perfume que aparece sin aviso, porque no todo lo perdido desaparece. Algunas cosas se quedan, esperando ser contadas una vez más. Acapulco sigue en el mapa, pero no en el mismo lugar emocional. El mar es el mismo, la arena también. El sol no cambió. Lo que se perdió fue invisible. La sensación de estar entrando a algo irrepetible. Antes, llegar aquí era cruzar un umbral. Había expectativa en el aire.
Silencio respetuoso, miradas curiosas. El lujo no estaba solo en los hoteles, estaba en el tiempo, en la paciencia, en la sorpresa. Todo parecía durar más. Las noches, las conversaciones, las promesas. Hoy, el mundo exige rapidez, rotación constante, resultados inmediatos. Los paraísos no sobreviven a la prisa, necesitan misterio, distancia, deseo contenido. Acapulco fue víctima de su éxito. Demasiadas miradas, demasiadas expectativas, demasiada presión. Cuando un lugar se vuelve símbolo, deja de ser refugio. Hollywood se fue. El glamour se dispersó. El mito quedó sin guardianes. No fue culpa de una sola cosa. Fue una suma silenciosa. Política, miedo, cambio de época. Algunos paraísos existen solo una vez, porque dependen de su momento, no de su geografía. Acapulco fue uno de ellos, un instante perfecto, imposible de repetir. Hoy lo recordamos no para juzgar, sino para entender que incluso los sueños más brillantes tienen fecha invisible de vencimiento, y quizá por eso siguen vivos, no en el presente, sino en la memoria.